Permainan kucing-kucingan. Dalam permainan gerak kucing-kucingan terdapat 1. Gerakan menendang bola. 2. Gerakan menggiring bola. Cara melakukannya adalah permainan ini dilakukan minimal 3 orang. 1 orang sebagai kucing berdiri di tengah-tengah pemain. Teman yang lain menendang atau menggiring bola untuk mengoper ke teman lain. Jangan sampai bola tersentuh oleh kucing. Kucing mengejar bola sampai tersentuh. Jika bola tersentuh, maka yang jadi kucing selanjutnya adalah pemain yang hendak mengoper bola sebelum tersentuh oleh kucing. Gerakan menendang bola. Selanjutnya, gerakan menggiring bola. Nah, permainan kucing-kucingan itu seperti ini ya. 1 orang bertindak sebagai kucing berdiri di tengah-tengah pemain. Tugas 1. Jelaskan bagaimana cara bermain kucing-kucingan. 2. Sebutkan contoh gerak manipulatif yang terdapat pada permainan kucing-kucingan. Kerjakan dalam buku tulis. Foto hasil tugasmu lalu kirimkan di Google Classroom untuk kelas 2B dan kirim di WA Group untuk kelas 2A.